Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha serimónia enserramentu ba formasaun kona-ba empoderamentu feto. Serimónia enserramentu ba formasaun ne'e realiza kuarta-feira semana ne'e iha edifísiu Instituto de Apoio ao Desenvolvimento Empresário, IAD Mandarin, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira hateten, Xefe Estadu kontinua fó apoiu ba Instituto de Apoio ao Desenvolvimento Empresarial, liuliu iha formasaun espesiál ba inan-feton sira ne'ebé halo negósiu fila liman. Prezidente Repúblika hamutuk ho IAD para halo formasaun badak, formasaun espesiál ba inan-feton sira, alin-feton sira ne'ebé halo business, para sira komprende, hatene liután kona-ba business, kona-ba halo planeamentu, sukat sasán, kontabilidade, merkadu, poupansa, buat sira-ne'e, para neineik-neineik sira bele bá oin. Ha'u-nia preokupasaun kuandu loke departamentu ne'e iha Prezidénsia da Repúblika, bolu empoderamento da mulher, women empowerment, presizamente para haree oinsá ita bele ajuda tani feto sira business. Maibé la'ós feto sira be business ba boot ona, sira be iha loja ba boot, kontratu lae. Sira feto tiga roda, modo, ou fa'an tais, buat seluk. Para sira bele neineik-neineik hakat ba oin iha sira-nia business. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu IAD, Filomeno Marcelino Belo, informa, formasaun ne'ebé IAD oferese atu fó kapasitasaun apoiu ho fasilidade ba emprezáriu sira hotu, atu sira bele iha koñesimentu, abilidade atu bele jere sira-nia business, hodi bele dezenvolve ekonomia iha rai-laran. Servisu prinsipál ne'ebé institutu ne'e iha maka atu fó kapasitasaun, apoiu no fasilidade ba ita-nia emprezáriu sira hotu-hotu, atu bele sira iha koñesimentu, abilidade atu bele jere sira-nia business, hodi bele dezenvolve ekonomia Timor-Leste. Aleinde de formasaun, hakarak informa lalais ba Sua Exelénsia katak iha programa IAD mós tinan-tinan ami sempre halo kompetisaun planu negósiu inovativu ba joven sira ba territóriu tomak. Entretantu, Institutu Apoiu ao Dezenvolvimentu Empresariál fó formasaun ho tipu rua, mak partisipasaun sira ne'ebé la hatene lee no hakerek, sira ne'ebé bele jere no sira-nia business rasik. Reportajen Celeste de Jesus, Miguelina Almeida, Televizaun Timor Post.